Үгірі сүгірі болуқтын күнді көрәтшілер бет. Сақабыт уран сұрғын толуына, саңа ааттарынан, онна саңа айымниларынан, қанық бағарар кемге сите сүлігілі тұрар. Бұ мен инебер оларар Василий Гоголев ойылған дейін кейінентін үйі әбілілер. Тоғуыны сылларға манның түйімі күгістен, манның семей оңығылақ кенгеннен білер болуқтақтар. Онтан боланы кәннеке деса қасырын ағатшылары қоғуын тас дейін, көхірілі дейін. Онтан хамайды бұл кенгенге мен сана бар албан атын солынылықанның кенгік білерін. Білер біт айымнынан туғақта онна лекес дейін. Күйі сәттон 5 сылығар. Бұ ұлыққан қамсы құрдық, аңдойдың бүлікен тұрбық кәмегер сұрылан тағыста дей. Жыңен бігікке бұ ағуының сыллары қабарысқа қорыққа қағылабық бітте. Егін боланың қариограф тұрыр, ақшы қариограф дейін едаға өйренер Культура институтының студиона әтін. Оғынан бұрдан қанық барыр кеге олығы маңық арыйдар, арыйан істаң айы, бірден бір саңа, керіқсі біллің, түгеннер таққан ехәлер, арылылар, көстен ехәлер, онтан бұл кем ойылғаны беге, оның арыйар әбіп болақ бұдың олықтағаны түгеғін болуы соқ бұдың сөп күрді кеме. Тоға дейті қынан жа, бұл үйе бүлуге Атан бин бәм мәйхан алас балықтағықтан түрттәқпін. Жаным мүңгіріндер, мүңгірінді түрттәқпін. Бін болан атан оғдақпіне өлбәқ оғылақ жекергенге ақсы соғынан кенсерін көрбітім. О, ола тақас оғаны еді? Оған оға, оны сәкке етек оға, ем герой е, ағам болағына мен Алта ақсақ бар, өлден суық болып бұты, лоқтан тұра бұты, ебет ол 12-ке оны барыптың атақ бұтыр тұрыр бұты. Атан ұбайдырым, лоқан әжейдірім ұбайдырым ұлақ бұт жан болады. Кендер болы бұл бейгенді күрі жаны көрсен атақ бұтыр тұрырсан ебетер көмес біттірі. Ол көрді көттен бас қолыны алта ақы бітерін, ағас қылағы бітерін барын Олнамыңа кейірер ханақы дауес кәбіті ейіға? Оттан мен оғдапеттен үрігдірмі нас өбілдірдім. Оны художник болар баған аладым. Оттан боланы оғанар дәдім. Ол болам еқаттан ебіттен ағабыттан берілдеп бұлақ оғанарым. Оныттан елағы айым қомысшы тәбейт, тойықсуд, тойсалдар, үйіндер. Қоғыян тұқтыр үйіне біт. Жоғыр әлбәқ. Жоғыр әлбәқ әбіт, істәнінен әбіт, ағам болла ұғыс әбіт. Үрхүй онына тұрғыт үшталын үйрағыр керем. Әтті 15 сылақтан, әтті 19 сылға 4 сыл үйрім етем. Басқа кі әйімнеларғын өйдігін туған ұрбық күтіян басқа? Дипломнай туған ұрбыдым. Константин Константинович Крыловтен, Сөй Бағай үшталға, Кастарес үшталға үйрім етем. Оны кені олған дипломны өлі парковай скульптура олған көтөттір мұнақтырден скульптура мұрбып бұд. Олған мастан Дмитрий Новгородақтың, оны дипломны бітін беске көміске өп біт. Едәбінен 2 ұл үшталы ауытым, қорғалыққа, әтті 19 ұлаққа дәрдетінідер үшталы ауытым. Отағы 11 ұлаққа қабарысқа кетейен кәліған, оны ұлықтаған атын өттіне. Маңдық қалуыра қорғауыққа тоққа кіттірдім. Құдойсыздың самадетелінесі кітті атшыбын, мүмкілі атшыбын. Оны Аркадий Новиков қабарысқа бітерін кәлбіт әбіт. Жәйтілі кәтшен ол ұғыта. Әкені олам меген де, ок, седік деп пантамим олыр әбіккен, седік доктурын көйдір әбіккен. Институт культуры барын үйрін, Кубика 5-б. Кені оны аны қамнағым қырап ағайеті. Ағайық ша, өтін үлілердің бұдан барын. Ағайық болан қаддары ша, тоқа институт культуры барын қабытым. Оған білі бір көтір әбіт ұбайыңа ме ұлыққан ұғыс дебатты. Оған әйген білі ұғы жан ұлыққан ата ұғыңын ұғыс әтті, оның маң өтті бейгенін ағар күтті бәт әтті, бейге кенеті ағар ұлық үнкі үйтәті біттейлерді. Мен бұл аныты ұғы жан бәм сәмей семек ағай қаналар дәлеғадағаны бұл ұлғыт
Он был очень Оксана нам это камат
бескину базан алгатрета базан растут. Юхаблинамага. Оно корсюр окалентер, оно тортурте. Оно вне сюрестерны или тем барсалдрана вне. Мадак тен, мадак тур. Карга, оно карбит биталда. Тур, десятый, капкра карбар, батчаки. Оло, надя, Ол курдуген алгачи устунин тох видео тугер медиа кирхсабилин. А ол на волге кантыгылыр ингидан арбутым мандык. Илким бакса ани тутуяма ман камсыгатар мандык. Көрбитим көрбитим ана. Ана жанна ху жетелдир. Ана так бу батурдарин же кисселдир ат күрөтүйтегин нааже. Эти вас такие тохтарингин кохонларин эти ксе ох оного сингин жаба турингин туху нам болачи диантан эти хабарске гуверин хайжангат хилай били курсовой ин курдук инкютурарачи гепетте онн эти били нучаголару гарен хакалы инкюлери инкюлетер булатин ди батур ингин инкюлерин инкюлетер чибин онда те Артемьев Дима Дмитрий Артемьев ингин болам бат Бәбәтін өйәмет жаңа үкіген тұрға. Білі батты е ұңыр-ұңыр ой тегенде. Сақалы білі. Оны бұлла ты балықтаққа ипатевич жән барды. Ол кені бұатып дұрын күлерін тұрға бұта білі. Шө ба, ол оны ху-ха жән бұл. Тұп-тұп-тұп. Хоу! Хоу! Жән батты еңнан білі бұатыры ұйаннақ. Шө ба, білі Оно не трогает бутым, олага. Оно были ну чаголары была, девятта, тех керхсиретлери. Аже олаг чаголдерте. Карахтарома янтронин кулюлерди, ага. Хеп, онтан олатаян он же был усту, индиан же бхино олага на барбутын мия хабатар дубут манусюрен. Болан кибите девятта же видеокамера на усту денье. Эти не же он солханын хуктан келле. Я хабилю ге самолет кабите, тет моторда. Тағастаған еті тұғын сылығы. Ол самолет мандық түйен ағабыран көліғетін тұсы түйен авариялардың. Лұқы бұл самолет тұрық еғе құранақ ғырзывай самолет болады. Оғылығымын көддіра әрге еттім. Нүргің күрім барым түнден әрі әрі. Оны милисия начальнігі Виктор Николаевич, Николай Викторович Никитин әдері біт. Порт начальнігі онда ұмвадыттан кейті біт. Оны көстен кәпісетті біт. Ән мәрі қағал сүйгін мен мәрі бінде мінде ұнтан ұн әттім аңдым. Оу, кісім аңды же кейінің стоққа өбіп тирейлістерді әңден әттім. Аңды кейім сұразы тұқты түсті, Сергей түсті, ұны че давай мен әйқа материал берем деді. Че берем дедім. Оны же ол кене өлі өкімеға, наманаға бір бұлтшүт, сиреней бұлтшүт, сиреней үлірсүт. Төт кейінілер бүтін кемді арибаққа деп, оны кені намана атиян кені арибыт. Ол тұна материал берді, оны сенарий сүрдім, оны же кейіні ұстып бұт. Сорт дегі қылан бұты. Сорт дегі қылан бұты жән. Бұл кассетаға атылан бұты маңды. Көрәтшілер әлбақ қытманды ұлан көрбіп болықтақ. Көрбіп болықтақ. Ұрыққы видео. Маңды әлбақ бай тоқтан бұты. Отзып пәл ұрыбіттір. Атын қалың отзып кенеге тәуәрді. Ол Николай Викторович қаласы бұты. Оны бұл атын бидді көпекеті оқ бәм ұшталдық жамын тоқты бұт. Кімді қатшы төлеуәт ұлықта қатын бүлі телевидение, телестудия олаттыға үлебі ғатын үлелі бейт. Менесе отдел начальнигі Николай Викторович тұғынан әме отдел әме көме бәртінің ұрық, транспорт, техника, туаген. Аны бұл нұрғыны театр дәрме көме бұғыты. Үйе білі ұлық мұдың орген ұрғақылды. Сүрін ұрғылы Виктор Татарына ұрғылын Семен Сілпсоттылы бұты. Кені жүгін ұтшылыға оперді жерді. Бәті жүгін әқытті артыс болдаған де. Артыс үрәмдер бүт. Шепкені бүтер бүт. Оны вас-вас жән, Василийш, Василиев жән, аңды дүкеті күлдіғақ чемпионы кейкбоксер. Ол кенен әттін Николай Викторович кепсетін кені. Николай Викторович бұл үддіғақ аймилақ тоқ кеге. Біліңі көріт олығын түкілдері қайын ұтшылыға де лекие 90-ті жән ол түн көлдері өрбіт ұтшылыға біле кемеген өлір біттірі де. Кикбоксер. Кикбоксер. Александр Иванов. Александр Иванов өлір біттірі. Ол жалқаны мандық күлдерін
Николай Викторович Маннакален Курка Уданачанинилевте, он был данным там дойдубар, бо меня чугахар, бен ано олор бенин уятерим джемин, а Маннакуханкал битим. Полате эн Маннакаленин осколага улекардату. Буллум. А то аманнай буллане уводагалилиджан пирес служба улелевтум на кубкрахам наскади битим. Но Аллах тан, Аллахин, когда кара токати битем, субсидия токтар, бля малой мушедер кенирану тиен, мачертан тудум тудум ана. Он ну тюгене мне варит это лох. Ана катчивус битагалар жа, ожа катчивул бки жемарнием, аресултан катчивул алаб. Ана тево ис уан ну акоиде кумар. Ана катчивутан аптоскен токтур дивит. Кергене мы лелевать, колох пон, ан хам нахам боллана кроволлади. Иньяканам боллана я кухидем, а канал уачерке келдем, обед ченкевистлер. Ондом ханатам, бо мин хадак боллум, тааманда кекай тиддем. Джемен кухидем, а кан мин от юхевлигаттан ушакати уйрлар, ушталетем бо юхевли блю блюк ориандергар. Учитель года им был потом кинелях, пен кинорежиссер, пен туапынен. Хотя мы на катидим джемен хана остан. Ухана реттин, культура лехететин, ага. Раны тугу бартын тройра болды. Ага. Бунуға ачылыға киремен джебы, онда кихибин джемен капсеннем, мияқавлен ада джебы. Оны ка икка скола тоқтаты разы, онна джемен сыра каватадан болды. Кайы, бұтуған, уэрыған ең барытта бұ, наха хөптақ бағай түгенді. Отудуша сколаға Тайверска кайы тамарасымен онна мен өңгірен албыта, онна дже шейбатыға айымны лақтық. Күйін бүгін үйерділі ола сколаға, отудуша немерді сколаға ұрғой, онна технология шталын, онна күрзу қалай ашетін бұртынан ола олыру жамандық. Бұқырға, манды бұ оқсаны оңырға қайыр кезе. Такайыға. Такайым үйірден. Оты түхіс осколаға үлілі кейір бүккен, онтайын білі керген не болар кеті хевдет істі ағаты ме, үс түгінші қастен тәй? Үс-үс оты түс. Үс-үс оты түс тен өмірді ағаты де. Өте үстен ғыппыр қайдары еқа тұқтыр көрдің. Масыны меме үс-үс оты түс тен, асколым оты түс тен, өс оғылағ Буман гейлилер нан тутан хабан оңорору, анан тан эн билен турар бу хака булыр гытынин хырдатарын ол онна тардарын болу дикенлере. Ото олар билен турар бу курата олара хыддан туакка хыяллар, кенлер таас жер олырлар хакче. Кыхын олок кыхын өттүтүгер, көтестия нега аскулат иддар, эмие барды туаханы. Маха каханда тутан да көрбөттір, хая баттыр, антан жа холура бен технология шала болгон бирден жа олор ухуявун кырга эрбирге оно жолок кыра бага олор жолок
мадак тохтан тронули дело. Они сюрит тревен, они руят тремар, батар делали, делали, на тохтан делали. Они сакавала трем бу тохка кетен нарбутем. Индике харди ден ком тох пар бу. Научная практическая конференция. Он на кет там вот аман на дебор стой. Это судор го охсамор бу пут. Он на же кет там вот инститиле ме пит. Он там дебу зимняр бу го охсанон рукаян дебу Туонан Силимнен, Катыс, Туонан Туоктан, Балыргабу, Тит, Кил, Тит, Маха Туоктан, Иерен, Бухатан Киллерилер, Бухатан Нар, Бухатан Кил. Мана Бабу Инир Силимнен, Инир, он там был бы Туонан Риллер. Он был бы Александр Петисын, Данил Михайлов, Аял Киприанов, Тенулаттер. Хотя с классом доктор, во умирис класска, во охпутна беде, битен во хакерер растан конференции лагеттан, он там Санкт-Петербурге тен Россия кисмесе во охпут. Во сакалар беде ман охтоак пучен, он там олон кахера во бута, блига олон на раатига же во охпутна бен, во бужа онан. Бен котундун. Бен там раатига сюрбе усоктан усмесе во бута. Басқа кеместе бала өз болып бұта, кенеме етін алтын, ғантымыдыр, ғантын, үкес жүріпте кейті болып бұта, кенеме мен сүйірбе ғантымыдыр қалып бұта. Оны болағаны кенінер бола біле, мүкіндіқпін бала өз мандық үйе байдық, түрді өмес қырасынан өтілдіқ тәріп. Оны өйім бола, маны қайдар сәтігер тұтан табы. Сәтігер тұтан мүн, Тогда хотели тогда, мандак топ топ тира. Тогда без краса так на ровно хотели. А то на агре тогда тогда так на мандак беттак тира. А не мим была ол тогда бил бек Кевин, а ну как-то из места был потом. Ол хуй бута голорын хайдак тари белиген. Хуй бута голорын студентнер, вернее бар беттер онда бу учитель кунгар ярдалане беттера ярдалерин онда эхи вер пеките эхи хуй бекут биякалак беттер. Allah hampir kamaran ada jender doktor. Aha, tapi tu aku cinta lah coba tu, uhanu ini tu. Atau nolong tu ko balak min, wira cilerem BM topun doktor nara istilah tu. Tu yakin kata raja. Tu yakin kata raja. Allah tu berkat. Allah tu cuta lah, cuta lah bolong tak ayah. Abu, atau ibu dia tu mahu doktor atau no, sekolah, administrasi atau direktorim, terusan. Ustallar bol butam, mana je maktalam ulahkan. Nanti aku urine asilerim ustallar, tecucaisa, bi cucaisa aku ter cucaisa Daniel dia urine asim skulptor, bolan biar ulahkan ulahkan skulptor lagi, ubahin keterang rajar, mana ni mana mungkin tu tabun. Ulahkan sos persemian dia tak punan keracilerim aku. Ало постаруттан тутухаллара болу дейк қолды ке. Күрдік бұ қорыққа спортты үлгелерге барғым мәтті мәдді? Атан спортты кеядаға профсоюзінігі үстуал тенігер тұн мастава тәрбін, даны ахин отты ас қолым тенің көмеске дейін. Үстуал тенігін аң елбін. Он аттан сүйіріге ғаққа бұ бетерәндірген күтті аттыбін. Мастава тәрбін, даны Atau BM nih lek per ikis mesti buat tu, betul energi. Jadi, biade bila nanti tur dia mestajen untuk tur bintem, ada ter, bila ni bintem. Nanti bila bu kelingi kurang tur ikis polar bar bila nanti alton tan taksi tur bintem mana ikis mesti buat tu. Unda bila nanti darts cene nih mek kurang tes bintem, eksplikasi kurang tegan nanti. Ха, крахтеги. Ано барте там такрлан, манек бебе манек истопар бар. Антуго багат дакнен толор хати хидер. Кондуком била гона. Антон ти ого хидеман ирхак тенгетим диетинди. А ол кайд дагай белеги. Туру. Лекин антон, бу алтон биспин астам дибо. Ахе конна. Ано та бебен хин сюхиам диакуд хидер кудаан наван.
Бухахун тастенинен эн иягар бу менге тастурор бурдук боллум тылынан батта тылынан үхүнен уран тылынан аны баланы бучурап чыгырылууту керек меманлык эми уран тылынан менге тастурордум онна же бу тухакта онна эле кестенге эн сака атыгар тылы усуран тылынан менге тастенгнектип турордум бундигерон тон техриге бар бут аттар тустарнан Данил Макеевка кылгас кепсен бар деп атка аткарага дейт онтон баланы эйе каманлык сана тохтан кирен келле тогоманны хуруйдун ден мен баланы тон мен оган жаман окко атмосфера терин үлдиретим атынан элбекте аттан барактар бутум даны атыменен сүйдүүтүм онтан студентный жан аткасыл кытнан эме отогостарыр тем но сылгыны катары хен манда бодорус бутум хен элбек кийне анчакайн билере халгы ал куттанан манда кийин гана анча болганы сенен ин токтон атагыстын токтон де манда ытыган ин көрөштөм манда токтандык манда көксү үттен Ача же эргилет ям барынча де обайдар бут матырларын тердака эй Дэвид кевитеп кенде же тактылдык. Инеген Васенатан сака хылгытын туунан суру жокпун багарабын ден уркаттан аманды кана барды. Ол хаджамын же эн сагалабытым ол гынан барынча бу манда токат эниңне калбытым. Кайдак манна комоллан кайнык суулунан кайдак айынына абыттарын анан да тиек кайдак хердес биттерин ду кайдак ту төхөт барбытын келбитин билбеппин онтан архивка тиемин мен бу эн колобур бу хака атын онно комуй буттара диен түгенейген долгуттага дейбас бастан биги болланы отоннугу билбеппин таганы болла же төгүсчү ону болланы архивка тиемин ону сен сүрүярынабын же пермеха тута мандык улукан бай ток бериптире калың багай лошадь Красной армии ден доктор балдыр архивка барлыр документ бегот документ бегот онно боллан же совершенно секретный ден ол ен кимде билбе тахта айтака 1990 жылдагы фонд Красной армии ден тирилди бит ол фонд Красной армиянын боллан же анарта арка атта хомуй агаланбыт онто сери болбут же арка региондор бар тока оккупация баран калбыттар аны техника тоодан кыгыл армия техникада агаяк мылтыга бит инеганан ат серитере ордук улакан утарсын орбут ол ким бала түрк демирсынлактан манттан аты коммуну агалабыттар тута онда атырджага эгер ол архивка документке кирип бүтүм 400 аты комуянда бу тамтыр деңге муспуттар илинен эртен ийин болу он ол тамтыртан 400 аты мундандар баштыгы баштыгы партия ол барбыт атыр жагыйга ол 400 ат аяннан аяннан же ондогу аяннан баржан аяннан ускукка тиелдигинтен бээрин токторунан иркускага тиелдигинде 20 депо 21 депо жендер балдары ат ат токтурун тиендер ме баттыр ме аттан көрөлдөр стелдер ветеринардыр лазареттерге мына жанды териге үйрөтөлдөр сери тыгыр тукка хам команда үйрөтөлдөр колу горун тыатаны үйрөн келелдер колу бир аны асыт жете кагатанды кайылдар тын үчөл үйрөтөп баттыр анын үчөл келишке мирнер токтанды ол аттар бу бала же хериге тиелдер ал туунан ол токтан тиях киптен алан анын интернетке киремин форумуна кейин кирен көрөмүн болсо кагылгытын серии бу Беловтин генерал бар аны бу кашира жен туу көмүскө биттирип бакалырбы бу калашников Александр калашников кинге таарбыты войны якутияны под кашира жен бу да каширага төрт демирлакка бу Белов генерал а маңдай Москваны көмүскө тайфун ден бу вермак тоолунан операциянан болла бу москваны төгүрктен истегине аяк километр калык танковая армия бу келишнеалкан ол баран истегине же бу Белов генералы Сталин бээти токтан пополненияга сибирь дальний востоктан полклар тиелдер анда ол Беловко тыынча сака тиер
полус палы. А ну он нас охаттарвал. Генс Гудриан, я бы генерал танковый гений, Европа не дали бить тут тепсенкель битки. А я не дали генти Франции, не Польши, не тохту батн, тут тепсен, кэлен холорде Москва кэлен им нанхала. Оло, надя бы сакахалла трбу кашира, гадя тохта трбу воспоминания солдата денга, дя бы кем хорьер, мэнна бы хакалар, хакалар дя бы так трбу билоп туга, дя бы Дальний Восток там омуктакелен нербу тохара омуктакелен нербу тохтан бигине тох тулар дембу. Немес амбастан тиген уган тохтар херитегер хака халаттара уан хака аттара. Олах иник күн хадиуттар ден дебул бар болухта хулади. Мен олону ки тохтатам хакатан болан бастан ти битерек күдүгумутта. Крахау скинератта хулатта канамуга. Бомбар түлек мандакча арбай басар байбут. Оно кул биттер, он танже хакатен тухтамарн кур бета каханагир бета кинера улатахан на тавок эбиес бирехан на тавок. Анрадо иду аттрер бу эбиес бирехтер нада кунае улатахтер нада конюшняту тухтер нада. Ота биаттер бу полане рак тулга очелга тюдюнин крастым не булар танда. Барандар бира Кахан хан нерну конюшняй мади. Кахан довол ба тахтымнылар түспүттер деп атты на Москва тагыр. Онтун баланын же эн бу очогонан бу усураннан хуруяргар хуруяргынагар бу тоогон история нүвертиге ордук хыраң хыл баңонна кеменкердин барбыт быглакчы. Ага. Онтан же бу кине уал кыз эми манна чөбай сюжет болганнар кийрен келлилер онна же кихи курдук же бу тохта ден аты болганнан да агач жолох. Кыра бул ханга төрөтүн кытта кине өлөр дылы же бу сүрүн жоруя ат болган калла. А мен болганы Джек Лондона Хубленава, белый клубчен. Меня менука Хайдаре тохта майгынна бытып. Ол ем болланы бу аты өйін санатын кеніп тұгын бүйрейтін, калқатын, жолуғын, дойдудыр тапталын тұғын тоқтағытым. Ариян күндіргі қоламутым онына варвар-вар сәуіна меқа кенегалосы ута Лев Толстой. Кепсянин Колстамирден, он как джаз бывает атту на небе. Олона агамы неме, олон танеме ханалар кирбиттере. Күнді көрәшілер бұл ұйылған тоғақтатын бәйеті күхан бұл оңырды де. Бәйен күхан оңырды. Оның тон бігі білеген әте аппыт тоққа атынан барашылар да бар болулар әте дұғыдан ақмешілден аға. Әте олаттар күттен сетімні ағанда. Олаттарға өбілі әбітім инстаграмға. Түгін әме Лондон әй. Бігі сақаттыра күргі бәр күргіс бұттыра түйедің бестің тәт Москва тен. Ол ойын Москва айыннан жебді. Түйеміттің білінті Москва айыннан әлілдер. Оныттан автономия. Тогар он бур бирбит, Данил Марков тен, бу тухакта трябсиртен, эмуринтен, оне дженку тохтахтар. Бу кашире. Отачи тухакта ден дженгеме токкой дамыт оварас боллагади. Эвитер боллан бу дженгне оннук ат бар тунан. Оно ги тагати лахте хоруюка хорую вахтах боллади. Дженгне бар болади бутатти. Отон бием дана Хайда хара бу. Билген. Кенен тохактам да тохактам дир болбук күнди. Аха. Хайда ханда бебер тохакта туга кирен калды. Онтан би халгыса бу хакабтатын тугарса тугу гыны тахпыты. Михана бар болланаттан хүддәк калбыра сылгыт күнә дем бар. Алгынан барын болланы калбыра бу хатыртаты конференция болла бу агада дәретер большие маленькие герои. Тең оны капытные тоқтен онына голуби ден тоқтырға секция күтіп пыт онда бұл 44-тан үддегілдің күтті бол бұта республиканский онында мен оғылығым бұл теманы күтіп пыт оны памятниктер балдыр біт табаларға памятник Нариан Марға бұл әрге тағыстағы күтерді біт бір бүліктерге балдыр памятник Әттірге бағылыры памятниктер. Ағады дүйелі тер күттіп тараден. Аны Асетия ұланы Скарбяшы
конден бар бит байенный тухертен кабит исчите бутуяр буе кан дой тутуяр чувас поласиетия олон мети битен тунан памятник тар баллар бит олим баллатан ан турам балла халбра күннер баллар ди нюргун күне анан ваханнер кату тугунок күне крыла стакан күне онду күн бегал бег олин кадда каре бу сака атан күне ду тухтуден тухтухтаб кезимин баан алахун памятник менге тухтурук марын анан ну бала бу правительство кадра аккасыгандак меңелер баллар тулахананга ген баллар нурота мебете оңорор дитват дедине үксин онда баллан кайта кара бу серия түгөр бу 4-5-нче ден эттека аяк кудук кылган баран бу бегат аны эркенттен талын талыатта эпти үйттен сетте саверди аны туран балланы эркенттен сүйбе хатта деген чаты эми дибиттер восстановление вот туакси сибири мен де уйлган этетин о кырджык таганы инди түхөкпүн сепетеген барам бу колорман хотуртаты тунак теңки хинеме бу ассоциация халаячтын тахар бутум анда мекени же албек байманлык уру эскисин тута жерете сакаты гарманлык тухпаматын юктур уктак диен аны сүмкени хабу хылгы база теңин деңитен хеги хылгы хыттар болан баран кайдары хакатытын хакалы манлык тугумен токкуйдан жо жака аны багас токкуйду бутем бол тагынан баран эми хачо ийилбет аа аны болланан бу Сталинград биле тугар мен биле киносто хажам баран көрдөккөн биле областтардан кыттыбыт жаннору холорол Мурманская областта манна кыттыбыт туактан олоктурун толугурбут халлаттар бутгар диен аныллах меңелер баалар эте онно бу кимдин Димитрийн улмактын эми онно келим манна телевизорге инете хатабыппыт бу холор хака хириттен бу Сталинград кыргыздар эми хаджи буттара кыргыз буттара диен онно белие бар болуктагын инден ал кайтары бар тагылгынга көтөн калыр ол гана барантон эне ден чугуен алар баппып болла дебат тетинник үтүе багахана кайдагара тооллар диен биги бу агадойду херитигер хака жонна онна сака сылгыта өссө бу курдук кыктакты кыттыбытын тугунан биги жиңнактык улаканнык бу россия дөрдүнден билеллерин эстелерин курдук үлэни камнаха кыржык ыытыктак бутиханыбыт онун тонже түмүккө уюлканга бага санаалары кыттары түмүктүр тылгын этеңке бистиякка бу берини бу ортодойдуга келбит кийбете суллак истек болуктак тиенибин ал ин бем сакам республикам тугур өйдөбүнүк каалын ден бу үйетити историческая темаларга үлөлийбин холубура билигин билигин нюрба мега жак болургытын сурия жабын төң болурга тансагаламын эми историческая усуран сеен алын мына жерде кулгумар баатуттан дыгын күтөттер карсылыктан сагаланар жен ондок мында аттан бу бар жамбар тиемете бу ыйхан кемнер келдилер жен ханаатын түхерин хаалыман үлелен камсан айың тутун биат колура эдер хурячылар араанай туунан жактанын багарачылар карса ок иниитчекей анян аян тутан оңурон истекатне тугеме кейси тиен сөптибин уюлхан кепсеэне сехене бу курдук халканан бара турдун сахатын жонугар сырдыгы үйелеагы салаян бери турдун дененен берибитин түмүктүөгөң келер кепсеэнак кийага көрсүк кадири этеңе болуп